Ia, man bandu kaum kalimbubu kami, gelar Singalo Bebere, lanai enggo kataken kami dari awal. Gelah ula bage ngerana kami, jenda mecet kal pedih ate kami. Ndai enggo kataken kami, tapi adi ilo maka kam tedis, tedis kam kalimbubu. Kerina kam reh, kalimbubu kami. Lanai dari awal enggo kataken kami. Gelah mejile pedih ate kami. Ula dari kami ngerana. Tapi bage gia, kerina kam kalimbubu kami, reh kam. Tangiangmi. lagu kami beluh berkebot. Aku jenda erbelas si mewakili anak kuta. Jenda ngerana aku man kam, anak kami ras permen kami ningku. Selamat kam menempuh hidup baru, nakku. Sehat-sehat kena, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kena, pagi pas keluarga kena. Ari karena ajar ras pedah, enggo melala ndai begiken kena. Si mejile ndai kerina si belaskenna, elah ipegang kena i bas rumah tangga kena. Man kam pe, uga la ngatakenca, nande, mama Bona, kam pe sehat-sehat, ula kam magin-magin, panjang umurndu. Man penggurun anak nduena, aku pe labo beluh kal ngelang rana, cibarem bujur tah pe ka kami si nambahisa. Ya, pertama sikataken bujur man Tuhan. Enda kami bas perangkat desa, Desa Deli Tua enda. Aturna ndai kepala desa reh, aturna e turang. Tapi lit ndai ka urusenna nina ka urusenna. E maka la terbahan seh reh sendah. Nah, ge me undangndu, lalu bae. Me undangndu kepala desa. Me undangndu. La undang, la ingetndu. Oh, aing maka la reh pe ku ai. Ya. Ya, ya, me kin, ai si mejilena. Jadi, bas enda, man bandu kam penganten duana. Ntah perlu kari, ntah perlu kari surat menyurat, mengenai administrasi, mengenai pemerintahan, kerna kam enggo erjabu. Enda reh kam kari ku kantor desa, me bage dage, ente kari urusndu, bage me enda kira-kira, ntah ku ja kam kari kuta, ntah perlu surat pindah, ntah jenda tendur kuta, bage me ia. Jadi, i bas kam kari enggo erjabu, enggo kari harung dung kerina, enda anggap kami langa bo dung kal e, bage me la, sembelah denga dung. I bas enda kari, enggo kari dung, enggo adi kami pemerintahan desa ngatakenca, mislah urus. Ula kari ersada kakandu ras mamakndu lalap. Oh, adi enggo kita erjabu, mislah siurus kakanta. Tandana kita enggo berumah tangga, me kandu kin. Ula kari enggo ka pe tubuh ka kempu umpamana, enggo ka dua pe langa lit kakana, si bage kam berat, maka bas enda kari, enda me anjurken kami man bandu kam si erjabu. Man bandu kam kerina keluarga Meliala. Enda i bas perjabun enda, enda Tuhan si masu-masu kerina, la sehat-sehat kam kerina. Jadi kami bas anak kuta enda kerina. Ntah i bas mulai kin rebih nari seh ku sendah. Ntah lit kekurangan kami bas anak kuta enda kapndu kerina i bas ntah pengerana kami. Ntah kurang uga kapndu kami man bandu kam. Aku sebagai kepala dusunna, sentabi mindo maaf aku. Bage-bage denga kebeluhen kami bas kuta enda. Jadi, bas kekurangan kami, ola kam ertatak kerase, Tuhanlah si masu-masu kita kerina.